ХӀара къамел хейтаршка ду. Хейтарш муьлш бу? Адаман гӀо хӀума олуш берш, адамийн дог дохош берш. Цхьаболчарна моьтту, хӀинца хӀара ша долу дахар интернет чу дирзина ма дай вай. Окху чохь берш бу хейтарш. Хейтарш даиман хьайн дахарехь хьуна гӀо хӀума мел олуш бу. Суна и хейтарш хилар дика хета цхьана агӀор. ХӀунда и цара вон хӀума мел олу, цара сайн тӀехьаш мел йой, цхьаъ делахь къинойх хьацӀандо аша тхо. ШозлагӀа делахь, Деле ерзар алсам хуьлу со, дукхах АллахӀе йоьрзуьйту аша, ларъялуьйту аша со АллахӀаца. Дала нийса некъ догӀийла шу, Дала дегнаш цӀена дойла шу, АллахӀ реза хуьлда шуна эр ду аса, хӀунда аьлча къа ду шу, шу жизнехь шайн даиман цхьа оьгӀазлонехь, аӀузубиллахӀ, лаьцна адамаш ду шу. Цундела адамийн хьал муха ду ца хууш, аша адаман хӀуъа язйо, къа ду-кх шу, къахета суна шуна тахана цомгуш балехь йолу сайга хӀуъа язйош долу аша, сайн цамгарах лаьцна дуьйцуш юккъехула аша язйича, ойла йо-кх ас, тӀаккха шух тера со муха лелар ю, ахь цуьнан хьо иззуг хуьлуш ма ву хьо, хӀинца аша динчун дуьхьал бага тоьхча ас, аша хӀуъа хьаолу, ас шун дуьхьал дӀааьлча, дан ала ца лууш, ала ца хууш яц шуна со. Амма со шу санна юха АллахӀан гергахь жоьпаллехь ца хилархьама, АллахӀ Дала хӀун боху, шена уггар дукха безаш болу лай муьлш бу боху, шена вон аьлларг, шена вон динарг, собаре чекхваьлларг. Цундела аша сайн вон мел до, шуьца собаре чекхъяьлла суна, сой АллахӀан гергахь еза хилархьама. Шу бахьанехьа дуккха АллахӀан герга яхна со, шу бахьанехьа, алхьамдулиллахӀ, аша къинойх хьан ма боху Дала адаман адам тӀехь лийча, гӀийба ма дай аша деш дерг. И адам къинойх хьацӀанлуш ду. ТӀаккха сайн цхьа гӀаьххьачул ийман гӀийла долуш, сагатдеш волу со. Аша хьацӀанйийр яц те олий, оцунна а цхьа жима надежда ду-кх сайн олий дуй. Иштта цхьа хала ца хеташ, шайн хьаала аша, хьаязъе, шайн кийра бас бе аша. Юха цхьа нийса новкъа девр дац те шу, сатосу аса, суна къахеташ бакъволахь. ХӀорш хьаяхча реза-м хир вац, Абдулла. Ну, хӀара пен хьа ца цӀанбича-м ца боху кховсийша. Алфавит ду. Краска ша скотч латош дӀатоьхна дара хӀорш. ХӀинца везавийр ву цӀа вагӀахь. Ну, хӀара пен ца цӀанбича ца боху. Кху пена тӀехь динарг хьажийша, кховсийша, дикка ручкаш яц, цӀа де динарг. Уй, краска царна духуш лаьтта. Иштта цо динчун реза хила дезаш ду-кх тхо. ХӀара цо шан дӀаяхка еза. ХӀорш бу, хӀорш муьлш бу те Ӏумкарца? Мегаш бара хӀорш. Гой шуна хӀара. ХӀора цхьаьна, хӀара фломастер шош. ХӀинца шена хӀара паста эца а оьцуьйтий, ша цӀанйо. Арабский. Первый, второй, третий. ХӀорш цӀера эцна. Азбука хьажа Абдуллас тӀехьаькхнаш. ХӀинца хьовсалашни. ХӀара гуш юй шуна? ХӀокхе шайга хьаькхина тахана дӀаяьккхина ас. Гуш юй шуна? И догери дӀаела. ХӀинца хӀо меттехь гуш юй шуна? ХӀара якъаелча ца къаьсташ вообще. Всё, дӀаела кхуьш.